Thao ni pin mun thiu ni pin là so si dung là so sang ding tu ko bola kan ke itum akar bi phan har bi lo ka chal ya song long tiri pi long yang bang lang thu aphan lang o ke jo no ko ja abang thu bang ke apran ke en je phan si alang li ke klem lo la so tar ju long pen ni tar ju no to mas konsul tum hanan li tar ju no la pena parta ni dc la pen ke dc commissioner la pen ke ko sp kon phun lo si raja adiman pa hong ni dam lo the te ni li bang da ni phua bang a da ni phu ben ang tan dam je la si lo la tuman hukum pc la pen ke hola ke klem ve ke bang phu phan non ma RS dam nanji lapen alang iphan RS pen alang iphan logo arona ting pen lu en orona ting alang phan kut lo kes pi bon pen alang phan hatek lapen jokuni pin attempt to murder naso kes pidensi alang phan nang nanji pusin lo kumpiar lapen tuyang mong pen alang SP DC tum dam lo nang tum tek long lo lasi milihin pen ke aprang si ke lason ke klem atung phan milihin plong pen lang phan condemn lo la pen lang tum phan ke lason amui tum phan ke la ke karbiang long dak chak si de dia phan mili ka do ya ra tum ha chu ni lo lason ni bahini do o ni aprang man tan ni teglong lo la aron re pen karbiang long nang du dak kachiti men pen ba behabe parliament pen dakar bengong tin an ke bang son dupik lasi yes kar bengong at heblong lo nili consensual along da me khiti klem men pen enana muslim tumdak nang dulo nang do pen ni la so kar bilo chal ya song panchini lo ila tum phan dak ahem fu tum phan ape chak che de je phan na tum mahin pen organize ta nili consensual ta do bitung la do la pen ke ko la pen parta me upio consensual la pena parta me ame konsensi long tadu la pen ke doramla konsensi long tadu asidak di fulong tame dak tui mil jengkro kari bilu chale song mai fulang jeng di mi asidak di fulong tame rong ni hang malom kari bitu malong lise lang begitu do pen langum do pen mu phibang ke thildet asi la sona tum hang ke chak che de ne ke chak ke iltum kari bitum sigi chak kari bitum chak po amen ba ke dak behalf paper pen chenglo da kachuti ki amen pen kiti klem ji amen pen selang tu dura la sona bang pu bang phe tuma phan ke chak che de nang ji la specialist la muslimatum ke bang cheng ji ang tum bang ke dak ke adima klong na chiri ke la ke je da pene kiti klem amen pen be para klem amen pen along le ke la tum ke ave along le bang ke tum kar bi tum sike pe along tinda me kar bitum skipe yes kar biang long pe is kar biang long kar bitum skipe la sinili ningkan proxy ningkan na ke ba prang lo kar bilu chak le song do ma si hang det si chu ning ri je nang tum le ahem phu tum phan pura adak chak che de je phan tum bori tha adan kar biang long to mas consultant ke kar biang long rules ateng pen section 3 ateng pen trading by non-tribal ekating kan lang tum han ke la ke la high ke claim tum han ke la ke than pon po la pen ke non ba ke pang thek pa ka pen si la tum han be ha paper ta me de ke claim dim klong pi ban tum bori pon po la son si isi pen la tum claim bom lo chu heta na tum chin lo buka janong ta me na chedan de ino ala suna chedan de ta na ne tum alang li ka jui lo kat sita phie ko chiklo nia philong thulo apen galang phan phatek ta beng aron teng pen non ta lang gel si dolang bon chin ni sita lang phan phatek bek long lo lasi la son si kal beng long do o atlok anu ta me la son be pa na klem amen pen kal bia along le long si do kal bi tuma along le long si do lasi anu ka pe along le kali kal bi tum long le si do dak na tum thek long di rong ni hang long ta me dak kal bi tum si ke pe kar bitu malong le long sigidu masana tum sigidu tum senge mo pijo ke alang tum ke dar da nili ihudisi nilong ke bang nili amen ke sung selo kar bia leader satum
si Muslim phan long lege jorji po a leader satum si lasini lihola sot ke ni likroi don de mon in bahini tum do ni liya men sunglo te lage aleng dom pu sining ling thok tai hang chero pot po langali le thu ke ngar kong chero pot po sini li pu pelo lasi non ni pu ye bang ke social organization la pen student organization atum phan ke chuning ye bang ke chuning ri bang ke je la ang tan den ke bang atum da karbi along le along ke du las ke du abang ke pek pe den dim plong pek pe den lalu plong te itum da local ke do tum da tum sejarah asing den da klem long itum karbi autonomous council pen non isi jo peraya teng pen nili order PL je da non ke mane phanjong si da dim plong pek ji plong te ba longle phelang jong si amen che larji plong te je da karbirong asar amai pen mate karbirong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer ni pu order bang ke ni yar office man lo thailo ye no objection certificate ke karbirong asar tum ben si pinang po atum pidet pen afisi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chujor chulangan ta laso abang ke konsil sol la pen si klempo la pen yaro tum tame la song deng abang ke lang tum ta klempo apen NOC long le pin ben ke mondo tum puno yaro tum puno revenue department tum ta la so sang deng ke klem ke la si la son so we son la son ke phonang ultima kar bi lo cha li song abang pu lo cha li abang pu det kali kaprek tum ta la son monon pi polok ta hai ba profit ta hai la son ke klema bang pu bhan ke nilhin pen ke sudak pen pimrem lo la pen ke alang ni no hogle su tame karbeng autonomous council pen nil tum hukum PL lo la pen ke DC pen SB bhan sudak pen hukum pilo lang tum no hogle du su tame lang tum bhan arrest pen hatek long ke beng ji bhan nil hukum PL bazar committee chairman itu kaise pensing ba elo pinyani sike bazar bonang ji bon pe bon na la ke jing ben thang nap ta ke pin je lam ave the la ke ning du galam lo ning ki pung lam lo la ke anu tin da ning pung lo me tha kar bi phan elong le sinang e to da se il long se da bi habe pa na claim se da ko phan sinang apang lo la sa tum phan ke la ke il komisi aleson bina ko sir koi sanglam ili tumolong rilong unregulated influx do kasla so putha ki check influx ke do joini pensi check and balance ke la ke ni tum karbina autonomous council pen NOC ke la ke dak rong asal phan rong karbi rong asal pensi do vek nang ji la tuman ke check la pen ke check che la pen ke lang tum longle phelang PPG kapedo la ke karbi rong asal tum pen la tum NOC do vek nangi pusin tum karbina autonomous council pen li isi long choperai si la pen ke aloke salku office yaro mana pili elo la pen apar ke nikan ni thoma prang lo nili tribal tum mate inglong aso tum awa inglong aso tum yong si mane non tribal kan chupangri lo pulong ke chupangri det pen la so long le phelang pen cheng lo ka dogo we alli long dun et nang ji pu bang ke la bang ke ni tum ke long le ye inglong aso pi chupangri pen hala non tribal to muslim kuno ba non tribal to da ke la so alli ke long ji pu bang ke la bang ke na ke pione usi karbino to mas konsiben tum che perailo la so teng pen si hal da ensil tame la so di mahaso tame so ni tuma reference ensil lang da che perailo Hari doktor kan cingki kisu dari bang for condition person pulo kan. Non ako ke alang doktor ki puateng tem ni muchorlo pulo nasi tong sokot la so kacelang ye phan ni dry daru ke ke joy kan city po la kan ni CM really phane hin pen ta la ke si da ko ke kan pije lo tong sokot pen hai pin ni ke lam ye phan apa ni medicine pen develop treatment agu kita karbina autonomous consultancy rabul po la pen par tami dak un elo pulong te ne tun guhatian dame da ba guhati kita un e pulong te dilhian dame Mahok hospital ni senadin ke ponje phan karbina autonomous consultancy rabul po
Coba lah.